Häerzlech wëllkomm fir den zweeten Deel vun eiser néngter Sendung adr TV. An do begréissen ech elo zu menger Rietser den Nico Schröder, adr Gemengeconseiller zu Suessem. Gudden Owend. Mir hunn iech heihinner geruff fir iwwer de Prisong ze schwätzen. Dat ass de Moment de Sujet an ärer Gemeng. Am Mëtt Oktober ass bekannt ginn, datt den Untersuchungsprisong soll op Suessem kommen. D'Ursaach ass ganz einfach, Schraasseg ass an der Zäit gebaut gi fir 600 Leit. Hautdesdaags, nom leschte Stand, sutzen zu Schraasseg 683 Leit. Dovunner ware 40 Prozent Untersuchungshäftlingen, dat heescht bal 300 Leit waren Untersuchungshäftlingen. Déi sollen zu Schraasseg raus an déi sollen dann iergendwou hin, an dat net iergendwou, nämlech op Suessem. Lo schwätzt, wann een den Här Minister Frieden héiert, villes fir Suessem. Et läit no bei der Stad, et ass direkt z'erreechen. Den Terrain an der Géigend vun der WSA, wou dee Prisong soll gebaut ginn, deen ass grouss genuch. En plus gehéiert deen Terrain dem Staat. Et ass ausserhalb vu Wunnquartieren. Nico Schroeder, do ass jo awer all Argument fir derfir ze sinn zesummen. Wat schwätzt dann elo nach dergéint? Mä fir d'éischt emol, et ass net nëmmen eng Fro, déi sech do stellt, mee et sinn der virun allem emol dräi. Éischtens emol, Brauche mer iwwerhaapt en neie Prisong? Zweetens, ass dee Site dee richtegen? Ass iwwerhaapt nach gekuckt gi fir en aneren ze fannen? Gëtt et net nach aner Méiglechkeeten? An et ass ebe, wann en heihinner kéim, fir ze kucken, dass dat awer och esou uerdentlech an esou, wéi soll ech soen, mat esou manner, mann wéi méiglech Désagrémenten fir d'Leit kann installéiert ginn. Op d'Argumenter elo, déi dergéint schwätzen, wou d'Leit Problemer einfach dermadder hunn, komme mer herno nach eng Kéier zréck. Mee Dir sot, et ass net genuch no anere Siten gesicht ginn. Fillt Der Iech als, als Gemeng e bëssen iwwerrumpelt duerch dee ganze Projet? Oder wéi muss ech dat verstoen? Et ass natierlech esou, dass dat heite keng Demande war vun der Gemeng, fir de Prisong op Suessem ze kréien, mee dass d'Regierung eis dat souzesoe virgeschloen huet, fir net ze soen imposéiert huet. Mir hunn déi Propos gemeet kritt an et ass natierlech dunn emol gekuckt ginn, wat derfir sprécht a wat net derfir sprécht, wat dergéint sprécht. De Site ass eng Saach. Mär hunn als adr natierlech gemengt, dass net genuch gesicht ginn ass. Den adr hat zum Beispill nach de Kuelbecher Haff citéiert, fir ze kucken, ob et net méiglech wier, fir do e Prisong ze implantéieren. Et ass och nach vun anere Parteien an anere Kollege gesot ginn, kann een net dohinner goen oder dohinner kommen. Mär hunn e bëssen d'Impressioun, wéi wann de Minister do mam Fanger op e Site gewisen hätt, an dat war ebe Suessem. Mee dat ass eent vun den Argumenten, firwat mär net direkt vun Ufank u mat averstan war. Do ass keng Etüd gemeet ginn a mir hunn och bis elo keng aner Alternativ virgeschloe kritt. An duerfir si mer op deem Punkt zumindest e bësse skeptesch. Hei si mer jo, Roy Reding, praktesch erëm an deem selwechte Fall wéi virdrun. Et gëtt ëmmer esou iwwert d'Käpp vun de Leit gëtt iergendeppes gesicht, decidéiert, wou d'Gemengen net gefrot ginn. Gemengenautonomie, hu se nach eppes ze soen, hu se näischt méi ze soen? Ärer Meenung no, wou kéint esou e Prisong nach higebaut ginn? Jo, ech wéll als Éischt, wat ee muss soen, Untersuchungsgefängnis ass eng gutt Saach. Muss sinn. Et muss sinn, well ech einfach richtig fannen, datt ee verschidde Kategorië vu Gefaangener vuneneen trennt. A wat am Moment zu Schraasseg geschitt an an de leschte Jore geschitt ass, dee Fourre-tout, wou ee condamnéiert Krimineller huet, presuméiert onschëlleg Untersuchungshäftlingen, Jugendlecher, Fraen, alles op engem Koup, dat ass net gutt, dat ass net richtig. Wou soll en Untersuchungsgefängnis sinn? Majo, esou no wéi méiglech bei der Stad a gläichzäiteg an engem esou engem dënn besiedelte Gebitt wéi méiglech. Ech mengen, e Prisong soll net onbedéngt an en dicht besidelt Gebitt kommen. Dat schéngt mer eng Evidenz ze sinn. Wat ech hei virun allem kritiséieren, ass d'Virgehensweis vun der Regierung, dass, wéi de Kolleeg richteg gesot huet, si komme mat engem fäerdege Projet an da soen se, mir proposéieren dat do a maachen dat public. An egal wat een elo seet, huet een de schwaarze Péiter. Wann een elo seet, ah jo, super, mir jubelen, ech mengen, da sinn d'Leit ganz bestëmmt net frou. An op der aner Säit hat ee jo guer keng Chance, fir am Virfeld op aner Argumenter anzegoen an drop anzewierken, datt en anere Site géif gesicht ginn. Hei gëtt gesot, dat ass deen eenzeg méiglechen, mir brauchen dat, also hutt Dir elo gefällegst derfir ze sinn. An dat ass net onbedéngt déi richteg Virgehensweis, déi de Minister Frieden do gewielt huet. Do sidd virun allem zu Suessem, soen d'Leit, mir hunn es elo einfach genuch, mir hunn d'Chronospan kritt, mer si mat der Collectrice emmerdéiert ginn, mer hunn d'Bauschuttdeponie, mer hunn d'WSA, elo gëtt ëmmer vun eis gefuerdert, national, pardon, Solidaritéit spillen ze loossen. Wéi gesitt Dir dat, datt elo gesot gëtt, hei, et geet eis elo ganz einfach duer, déi nächst Infrastruktur soll, wann ech gelift, enzwousch anescht ginn, awer net méi bei eis, mir hunn es genuch, mir hunn der genuch. Et ass jo esou, datt d'Noutwendegkeet vun engem neie Prisong oder engem Untersuchungsprisong iergendwéi erkannt ginn ass, och vun de Parteien, well se hu schlussendlech alleguerten, sief et an der Chamber oder an der Chamberkommissioun, Jo zu engem neie Prisong gesot. Duerfir ass et natierlech och en nationale Problem. Mir hei an der Gemeng hunn natierlech do. dann de Problem, well mir mussen iwwer den nationale Problem solle jugéieren. An effektiv ass et eppes, wat mer brauchen. Mee d'Argument fir ze soen, mer brauchen et, mee net onbedéngt an eiser Gemeng, ass falsch. An duerfir si mer awer hei am Gemengerot, ech sinn zwar elo net hei mandatéiert fir fir de Gemengerot oder de Schäfferot ze schwätzen, mee mir sinn einfach dee Wee gaangen, dass mer gesot hunn, et ass eppes, wou déi meescht vun eis als noutwenneg akzeptéieren, da musse mer och dee Projet oder déi Propos, déi gemeet ginn ass, mat deem néidege Seriö traitéieren. Mer mussen eis sämtlech Informatiounen, Zousoen, Garantien, an ech weess net wat nach alles, gi loosse vum Minister, verbindlech. A wa mer dat alles zesummen hunn, dann decidéiere mer, jidderee fir sech, ob en dat gutt fënnt, da muss e mat Jo stëmmen, oder ob en et net gutt fënnt. An ech mengen, dat ass dat, wat mer elo amgaange sinn ze maachen. An duerfir ass et och bis elo, wéi soll ech soen, nach vu kenger Partei a vu kengem Member vum Gemengerot eigentlech gesot ginn, mir sinn derfir, mir sinn dergéint, well et ze vill seriö ass, fir einfach ze soen, net bei mir. Mee et ass awer op deer anerer Säit och e Projet, wou ee muss d'Ängscht vun de Leit verstoen a bis a kucken, wéi een dat geregelt kritt a fir d'Leit do ofzesécheren, dass hinnen elo net nach méi Schued entsteet. Dass, wéi Der sot, mir hu schonn esou munches kritt hei an der Gemeng, wat awer och schonn deelweis méi laang zeréckläit, mee et kommen och nach aner Saachen an d'Gemeng, déi geplangt sinn. A fir eis ass et eben och dee Cumul vun all deem, fäerte mer, dass dat fir d'Leit e bëssen ze vill dir Nodeeler gëtt. Mee wéi gesot, dat muss awer seriö kontrolléiert ginn a gekuckt ginn an da soe mer. Dir schwätzt vu Garantien, déi Der gären hätt vun der Regierung. Wéi sollen déi Garantien, wéi kann een sech dat virstellen? Wat ass dorënner ze verstoen? Jo, ech mengen, Garantien, de Prisong bréngt wahrscheinlech eng gewësse Rei vu Problemer mat sech, zum Beispill mam Trafic. Dofir hu mer de Minister gefrot, ob en do bereet ass anzesprangen, fir dass natierlech déi noutwenneg Infrastrukturen do gebaut ginn, dass och ënner anerem Lankels, d'Opfaart Lankels verbessert gëtt, dass mer net all Dag Stau hunn, dass net dee Trafic, deen elo nach dobäi kënnt, d'Leit nach méi emmerdéiert, wéi dat bis elo de Fall war. Mir hunn och gefrot, wat mat der Ëmgehungsstrooss vu Bascharage geschitt, well mer do kategoresch dogéint sinn, dass mer dat och nach op Suessemer Terrain gebaut kréien. Et soll och nach e Centre de formation dobäi kommen, wou een net weess, wat iwwerhaapt dohinner kënnt. Wéi gesot, ass dee Cumul, deen do entsteet, a mir waren der Meenung, dass de Minister eis do misst Ried an Äntwert stoen, Wat kënnt heihinner a wat ass hie bereet ze maachen, fir dass d'Nuisancë fir d'Populatioun esou kleng ewéi méiglech ginn, wann en dann heihinner kéim? Här Reding, d'ADR huet, wéi den Nico Schroeder seet, nimools de Bau vun deem zweete Prisong a Fro gestallt, well einfach d'Necessitéit, wéi mer gesinn hunn, do ass. Schraasseg ass ganz einfach iwwerfëllt. Mee ass de Bau vun deem zweete Prisong dann elo net iergendwéi esou, datt een elo éischter un d'Symptom erun doktere geet, wéi villäicht no den Ursaachen ze sichen? Firwat hu mer esou vill Leit am Prisong sëtzen? Firwat hu mer esou vill, bal 300 Untersuchungshäftlinge vun deene 700, déi zu Schraasseg sëtzen? Ass dat d'Resultat villäicht vun iergendenger Politik?